pole paha või? Pole paha. No nagu näete, et üks kollane projektikas on seal sõitnud ilma ülevaatuseta, politsei võttis maha. Aga kuulda on, et meie kollane projektikas raketibaasis on saanud hääled sisse. Lähme toome ta raketibaasist ära. Nice. Tõmbas laakumisse ära kohe. Tõmbas jah. Siia see turborõhk läkski. Markus, meil on probleem. Noh. Starter on tervele. See on ka minu oma. Vaat seda, see on hullult mingi... Sul on hea praegu leida siin pool aastat hiljem mingit head kraami. Kusjuures see võib olla isegi... Sellel on... Best Before 0921. Yeah! Ühesõnaga, auto on meil nüüd nii kaugel, et juhtmestik on valmis, auto on minu käes, töötab, saab hakata seadistama. Natukene muidugi vajab seadistamist enne, kui kõvasti ketsi saab teha. Aga esimese asjana, enne kui me seadistama hakkame, peame panema, või no, mulle meeldiks panna emu tarkvara ingliskeelseks, sest praegu on ta poolakeelne. Aga miks ta su poolakeelne on? Viimati seadistasin ühte pilli. Millel oli Polish Domestic Market emu. Emuga on niisugune lugu, et kui sa ostad Poola turule mõeldud emu, siis sa pead panema oma Windowsi poolakeelseks. Saad vist odavamalt, jah? Ja mitte ainult üks Windows ei lähe sul poolakeelseks, vaid mul on kodus üks teine arvuti, mille Windows läks ka poolakeelseks. JDM Meetile see aasta ei jõudnud, aga peaks tegema oma PDM Meeti, et kõik Poola Trabantid ja, no Trabant tegelikult küll pole Poola, aga kõik need Polish Fiatid ja emu-tüübid saaksid tulla siis PDM Meetile. Ma saaks ka osa võtta. Paneme nüüd regiooni tagasi inglise peale või vähemalt Eesti peale ja siis saame hakata inglise keeles seadistama. No, esimene asi, kui hakkate seadistama mingit pilli, oleks mõistlik firmware ära uuendada. Vaata, räägitakse küll, et progeaju on progeaju, et me nagu programmeerime seda, ja tegelikult see päris nii ei ole. Et progeaju on, see mida me teeme, on ikkagi ainult muudame konfiguratsiooni ja seadistust, tabeleid seal, aga see, mis su autot nagu reaalselt juhib, see, mis pihusteid juhib, see kood ongi firmware, see, mida nad Poolas nii-öelda progejad kirjutavad. Ja aeg-ajalt nad ikkagi toovad mingeid uusi funktsionaalsused ja teevad midagi paremaks, et selle jaoks tasub seda upgrade'ida. No nii, firmware upgrade õnnestus, auto jälle käivitub, aga nüüd asju, mis teha on palju, aga ma alustaks sellest, et paneks kõigepealt tabelite pinnid paika. Et meil põhilised tabelid on kütusetabel, süütenurgatabel ja neid on mõned veel. Aga originaalis nad vaikimini, kui nad tulevad, siis neid nii-öelda tabeli pinne, nad on üsna lineaarselt, üsna suvaliselt. Aga on hea panna selle koha peale, kus nad on kõige kasutatavamad, ehk siis kus mootoril karakteristika kõige rohkem muutub, seal oleks vaja ka rohkem pinne, et oleks parem seadistada, täpsem seadistada. Kuule, ma vaatan, sul see airbag on maha tõmmatud, et see ei tööta või? Airbag, ma arvan, töötab endiselt. Ja, seda me ei näppinud. Küll aga tümakas ei tööta praegu, Mac ei tööta. See on niisugune V8 Tax, mis on tundnud maksna, aga loodame, et saame sellega tööle tagasi. Teen väikse tiiru, vaatan, kuidas käib.
veits on kiirem kui 2.0, aga vajab veel timmimist. Tule ma näitan, kuidas seadistamine käib. Ühesõnaga, seadistamine käib põhiliselt sedasi, et võtad logi pealt, vaatad, kus kohas on rikas ja lahja segu ja siis muudad oma tabeli vastavas kohas siis rikkamaks või lahjemaks, nii et su segu oleks see, mis on soovitud. Ja nüüd, kui me näiteks nukkasid pöörame ja sisselaske runnerite pikkusega mängime, siis teatud kohas läheb segu hirmsasti lahjaks või hirmsasti rikkaks. Ja kui ta nüüd läheb rikkamaks, siis see tähendab seda, et selle koha peal mootor tegelikult hingab vähem, ehk siis jõud on vähem. Aga meie eesmärk oleks põhimõtteliselt saada kõik kohad nii lahjaks kui võimalikud. See tähendab siis, et nii palju õhku nendes hetkedes kui võimalik ja panna siis kütust vastavalt juurde. Ja selle tulemusena saamegi kõige võimsama mootor, mis ta parasjagu see raud teeb. Ehk et nüüd me keerasime nukkasid ja siis näen, et siin teatud hetkes ta hüppabki väga lahjaks ja nüüd üritan selle koha peal panna siis segu natuke juurde, rikkamaks. Siin tuleb muudkui vahetada kohta, esiistmel ja tagaistmel ja kõrvalistmel. No mis seis on? Hakkab looma. No nii, nüüd ma laadisin emulehelt 3 U-seti nukatabeli. Neil juhuslikult on niisugune ase olemas 3 U-set mootorile. Aga mulle niisugune tagumiku tunde järgi ja ütleme segu vaadates jäi mulje, et nukka on natuke rohkem vaja pöörata, kui neil seal see tabel on. Nii et ma nüüd panin selle tabeli peale ja siis natukene muutsin seda. No nii, oleme jõudnud siia loo külla. Vaikselt hakkab looma, et saime nukkvõllid pöörama nii nagu vaja. Segu on enam-vähem paigas. Niisugune toores seade on olemas, et juba tuleb sellist natuke V8 häält ka. Kuule, tahad ise ka proovida? No ma siin selle Toyota Gazoo Racing tiimist vaata tegelikult salaja. Et vabalt olen proovin, kuidas see Toyota Lexus nüüd purni teeb. Aga iseenesest ütleme nii, et jõud on. Jõud on ja päris lõbus masin on ikka kokkuvõttest olnud. Päris siuke pehmed laseb kohe kitsi ka, et see päris... Palja gaasiga. See on põhiline. Paljas gaas. Lähen sinna poole. No mine vaata. No aga aitab küll tänaseks. Aga siis suubige ja kommenteerige nagu ikka ja kirjutage, mida tahate näha. No on soe lõhn üleval juba või? Õnneks on tegemist ikkagi japsi tehnikaga, mitte polish. Ehk et paistab, et väga palju ei leki või midagi väga hullult ei lõhna.